Чапчылуһун көңүл тустугу федерацияда республика агыс турнирин Александр Федотов атынан спорт комплексы кырытты. Күрех Илдархан Айсен Николаев республика лустаргар федерацияларга көңүл тустугу улахан болгомто уран күстөк турнирдери ытарга жаһылын жерчетинен ыдылынна. Бүгүн Чапчылуһуттан көңүл тустугу улахан көбөргө республика Россия чехин ситилехти көмскебит атта солах тустуктарын тестетилер улахан спорттан атандылар. Улус жаһылтата каз биддилергер ымырса сертификатын оттан нехелектер убаха сертификаттарын туттартатылар. Тебиха бүгүн чурапчы улуугар үддах жүрүлөх огунун махалхан жахал ытылла турар. Дегене би бастык буларнам бутнан Букуректе район чемпионатыда. Онотон би спорт управлениясы баһарытынан он мотустуга федерация Кириллин Михаил Фанасевич Муньяктан барандар экен. Бу түгөнгө би бебет спортсмендер бутын биллилер спортсмендер улаттар бутын улахан көбертин атары кайын деп биттер. Онон себептен бүгүн биге же бу чемпионатка Улаттарбытын атарды бит окурдук. Аянитов, Марта Биллер спортсмендер, Пестеров, Филигонтов, Кариакен, Аканешников, Сахаров курдук. Улахан Биллилер, Элбектик, Чурапчулугун, Онаан Республиканы, Россияны анда дөт ие билди бит спортсмендер бит. Тын бүгүн атарымыт наха долгуйду бит. Барыларын бирге көрбөтөк бит таратты бастан турат. Экенен бола быгыры кемигер маннын мусту жоннорго маннык элбек улахан күрактеги болбата биллер. Ол эле нотту бүгүн бу күрактегиге бу пандемия кырдын кенитен бастыкы хаалаһын тустуна сааланна. Онун мехнек бар чөт үлгелек боло дегени бул. Экенен боларына күрактегиге республика аттактар боло бетер жүчүрүн курдук. Расадин курдук улахан тустуктар келбеттере бияха чурапчыларга нахал улахан жүрүүнөн же Хорага яхынга сүйбәтен тақылы спортсмен күттер. Дегенен ити көрелерді қо орион чемпионаты бол баққа бүтін республика чемпионатын күрді болан тақсы бұд. Практически та кыра олғын мәмін. Оны наға өре бет. Оны наға сынды бұд. Олаттар бұтар ити көрелгі күрдік нәйленне дағыны бағылықтар бары. Бейі ұлу салалтаты бәбет мәліқтер бітен тубахана, автомат санын бетіләті бітті күтік әджік. Бұл білеген ұлбұт, тіндік бәлік ұлбұт олаттар ұтын заслугалары балы жиннақ. Кейінлер нұрот тұхығар, чурапчы тұхығар, республика тұхығар сыралаған тіретін қортан үлелебет үлелерін түміге дейіні. Ота бір емі өп болғаны бүтірі бұқанды. Бейдөй лақтар бұл маңнык бетіне жесті әбеттерден наға өрді бүт. Таменер бұл бақары бұл мен көтті тұстуға ғаджы бұт өркемге. Үлес бұл осынан таварыстарым әме өрділер. Бұтын маңнык, конечно, кәлер спортсменнер, әдірі чаттар қолуыр әме спортқа, спортынан жарттанынлар қолуыр. Ачауына әме сетей келеға. Бұтустығы үрін базан олық бұл үшірапчыттан тағыстағы ең? Мені сұрдың бартым үшірапчыттан жын тұстығыдым. Құрақты егі әзбордығы бартам аттан бар кетті. Оның ұттан ұзборныңға қара тақпыттан аз ұзборныңға ғадеу болғасы. Оның ұттан ұзбор қорыққы қорына қара тақпытты. Қора, ауғыруына, оның ғаден әбілден. Тұнда бейі ғана конкуренция күшті ақпы Украина елінің құтлары бар, атына аттатар күні тұстылыр көрінді өте, Украина тұстуға елінді әттеден
Күрәк бес весовой категориянан ытылынна, манна барта агуанчы бегос кытынна. Республика билдер тустуктары Виктор Садин, Ариан Тютерин курдук лидердар кыттан түхүгене ордук кергеттилер. Тугунан сүрүн сыл сорук билеген эдер чакка турар кетилер. Эпте. Анан тубу келер көлөнүнө ичиге үрөтүгө элбек сүрүн кекке бопростор баарыстылар.
бүгүн федерация күрәктегите бу бута хүддәх үчүй. Бу күрәктегите тон бу беге бу чөрөттән төрттәх улаттар бутун үддүк спорттан азарды бит. Итеме бир үчүй туох бран дикте ханада. Унаттан чөрөттән урук үчүй спортсмены таксы буллактарына сем чөрөттән таксы деген эреллек бин. Унаттан чөрөттәге сем мир оскола еще дюля литрар, вон это на сюрин кайнска билигин холору олимпиады дир боллаха мяна бар республика нека яхана да, онтон Россия нека яхана да, онтон Европа не, онтон мире, онтон олимпиада тиехана да. Он тут он нервюс күлдерге багалахпын. Күрәх түмігінен беуғын хәтті кейліға бастықы местіне Ариан Тютерин Узалдан, иккіс местіне Петр Капулов өліғіме, үхіс местіға Дархан Игнатьев түріпчі, онына Айсен Винокуров әжіген ұлылар. Алтон бір кейлілеқтерге бастықы месті Семен Владимиров Татта, иккіс месті Петр Константинов Джекускай, үхіс местіға Ойгулан Иванов Ленскай, онына Святослав Семенов Сунтар болулар. Алтон бес кейліға бастықы месті Дмитрий Аксенов Тампо, иккіс местіға Константин Капрынов Тюрапчы, үхіс местіға Джолысқан Тотонов Сунтар, онына Айқан Антонов Нюрбатағыстылар. Хеттон кейлілеқтерге бастықы месті Виктор Садин Ортақалыма, иккіс мест Месте Айсен Потапов үйе жаңы, үйіс местеға Нюргустан Иванов жүрапчы, онына Егор Захаров татта болулар. Оттон хеттон төрт кейліға бастығы местені Стив Попов жүрапчы, иккіс местені Павел Яковлев Джекускай, үйіс местені Алексей Захаров жүрапчылылар. Призовой фонды өтіпсе 615 тәнчеден, оны тағаннан спецпрестер, бүгін көрілінілер. Оныттан бұл барда тәрілтелер көмілігіндер бұл бүгінгі тәрәхін етті бұд. Бастықы местіға бүйін тұғынша тұттарылар, екіс местіға ұтыттығынша, онына екі үйіс местіға оны тұғынша тұттарды бұд. Мантан салғы өсседағыны көңіл тұстуға күректер ғытылан спорт бұ көріңін күлкі сайынларыға үлі қамнас бұланнақты ғытылдыға.